Maluk sira, iha loron 26 fulan Outubru tinan 2025, Timor-Leste sei marka istória ida tan hodi sai membru plenu ba Organizasaun Sudeste Aziátiku ka ASEAN. Tanba ne'e ba edisaun ohin nian, Ajénsia Tatoli sei oferese ba ita-boot sira perspetiva husi Fundasaun Mai Hein ne'ebé haree kona-ba kestaun seguransa no mós jeopolítika. Primeiru lugár, Fundasaun Mai Hein ke parabéns, parabeniza povu Timor-Leste, Estadu Timor-Leste, tanba tinan barak nia laran, governu esforsu maka'as atu Timor-Leste, nasaun ne'ebé metade illa ida-ne'e atu halo integrasaun rejionál ba ASEAN. I semana oin, Fundasaun Mai Hein argumenta katak adezaun ba ASEAN ne'e oferese enkuadramentu kooperasaun ida ne'ebé maka aumenta husi asuntu seguransa, seguransa rejionál, hanesan oinsá maka bele haree kona-ba krime transnasionál, seguransa marítima, nune'e mós oinsá haree mós kona-ba asuntu sira ne'ebé maka kontra terrorizmu. Timor-Leste ninia hetan adezaun ida-ne'e bele fasilita Timor-Leste asesu ba ASEAN ninia mekanizmu institusionál. Sira ne'ebé maka iha asuntu diálogu, nune'e mós asuntu sira kooperasaun, hodi fahe informasaun ba, fahe informasaun, nune'e mós kapasita kapasidade em termos de aspetu analiza, nune'e mós husi operasionál nian. Obviamente, Fundasaun Mai Hein entende klaru katak adezaun Timor-Leste ne'e ba ASEAN ida-ne'e fornese apoiu diplomátiku no bele estabelese kooperasaun koletiva ida ne'ebé maka forte ba komunidade de seguransa no polítika iha ASEAN nian. Nune'e mós bele reziste ba tendénsia no autoridade sira ne'ebé maka enkuantu defende prosesu demokratizasaun ne'ebé maka iha rejiaun ida-ne'e. Ne'e husi aspetu setór seguransa, perspetiva setór seguransa nian. Husi perspetiva jeopolítika, Fundasaun Mai Hein haree katak adezaun Timor-Leste ba ASEAN ida-ne'e eleva influénsia rejionál Timor-Leste nian nu'udar membru ida ne'ebé maka dala 11. Ida-ne'e haforsa inkluzividade no koezaun jeopolítika iha rejiaun ida-ne'e. Tanba iha rejiaun ASEAN nune'e mós iha Indo-Pasífiku, bairru Indo-Pasífiku ne'e mós nasaun kuaze ke 40 resin mak iha laran, inklui Timor-Leste no nasaun membru ASEAN sira. Ida-ne'e hanesan fó protesaun jeopolítiku ida. Nune'e mós bele kria mekanizmu voice ida ka mekanizmu lian ida ne'ebé mak hamutuk boot ho komunidade ASEAN nian. Ida-ne'e haforsa Timor-Leste ninia voice iha rejiaun ne'e, husi aspetu illa ki'ikoan, maibé ho bele haboot iha voice diplomátiku iha tantu ASEAN, no mós iha Indo-Pasífiku. Husi perspetiva jeoekonómiku, ASEAN ne'e fó, oinsá mak Timor-Leste bele engata povu ida ne'ebé maka 600 milhões liu, povu ida ne'ebé nia númeru ki'ik hanesan 1.4 bele hetan benefísiu husi 600 milhões ne'e. Tanba ASEAN durante ne'e fornese autosufisiente ba merkadu ASEAN, i Timor-Leste bele hola parte iha área ne'ebé maka oinsá bele diversifika ekonomia. Lakunas boot ne'ebé maka ba Timor-Leste, maka Timor-Leste iha de'it maka bisnis ki'ikoan, la iha indústria, maibé husi adezaun ida-ne'e bele fortifika Timor-Leste ninia pozisaun ba iha asuntu komérsiu. Agora, oinsá maka bele líder timoroan sira kria mekanizmu iha domestikamente bele fó kontribuisaun, labele iha tan politizasaun, maibé utiliza timoroan sira ne'ebé maka iha kapasidade hodi bele envolve iha prosesu sira ne'ebé maka nasaun ne'e presiza atu bele oferese iha adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN. Ami hanoin ida-ne'e importante liu, i Fundasaun Mahein mós rekomenda rekomendasaun balu ne'ebé maka iha ligasaun kona-ba asuntu seguransa, maka aproveita kuadru sira ne'ebé maka ASEAN laran hodi kapasita, ka kapasitasaun nasionál ba iha seguransa sira iha fronteira, seguransa sira iha marítima, no prevensaun krime transnasionál, ka krime sibernétika, no mantein governasaun ida ne'ebé maka demokrátiku, no bazeia ba direitus umanus. Rekomendasaun tuirmai maka oinsá hasa'e diplomasia rejionál. Timoroan, ka ita-nia diplomata sira mesak esperiénsia tebetebes, tanba esperiénsia sira ne'ebé maka mai husi CPLP, ita bele fó kontribuisaun ba iha prosesu diplomasia iha ASEAN. Maibé mós oinsá bele fó kapasitasaun ba joven sira, timoroan sira ne'ebé foin-sa'e atu bele envolve iha prosesu diplomasia nian, iha husi setór oioin. Diplomasia katak la'ós de'it ona ita utiliza ema sira diplomátiku hanesan embaixadór sira, sira be eminente husi governu, não. Ita presiza mós embaixadór sira mai husi track two. Track two ne'e ema sira ne'ebé maka ita bele mai husi sosiedade sivíl, mai husi ema sira ne'ebé maka hanesan ekonomia kriatividade sira-ne'e, pinturas, jogadores, kantoras, no ema sira ne'ebé maka ita hanoin oinsá bele hametin kultura, bele hatudu Timor-Leste ninia be kór, hodi haburas kór ASEAN nian. Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook ANTIL no YouTube Tatoli IP.